Ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа рыла деицырдыруеит аԥсуа шәҟәыҩҩы Владимир Басариа. Владимир Константин-иԥа диит 1934 шықәса декабр 5 рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан Қьарақьан аҳабла. Владимир иаб Қьысқьынч Басариа ақыҭаҿы акыр ҳаҭыр ду зқәыз иакәын. Ари аҭаацәараҿы ирызҳауан ахәыҷы рацәа, фҩык аишьцәеи ҩыџьа аиҳәшьцәеи. Ара иҟан аицхыраара, аилибакаара. Ақыҭаҿы аусқәа шырацәазгьы, аҵара ус иадрыԥхьалон. Урҭ ашықәсқәа ашәҟәыҩҩы ибзианы игәалашәоит. Сҩеидасуа саналага, уи аҳабла аԥшӡарақәа збо салагеит. Иааҳакәыршан акәара аӡқәа ииасуан. Ҳара аишьцәа фҩык ҳаҟан. Аиҳабӡа Шьаликәа ҳәа иҟаз уи Аҟәа дҭан, аха егьырҭ Кәтол иҭамзи ашкол. Убарҭ иҟарҵоз рышәҟәқәа, егьи изҿызқәа, абарҭ срыхәаԥшуан, избон. Владимир Басариа фышықәса ихыҵуан аҳаблаҿ иаадыртыз алагарҭатә школ ахь данцаз. Уа ԥшьышықәса аҵара аниҵа ашьҭахь диасуеит Кәтолтәи аашықәсатәи ашкол ахь. 41 азыҳәан ашкол аадыртит убра Қьарқьан, хыбрак аҟны. Убрахь сыргеит. Усҟан фышықәса ракәын исхыҵуаз. Иара ашкол ҭалара бжьшықәса ҳәа иҟан, аха фышықәса шсхыҵуаз срыдыркылеит. Рҵаҩцәас исымақәаз иара қьарқьантәқәа ыҟан, Бибиаԥҳак Полина ҳәа дыҟан. Нас Џьота Тапаӷәы убра днанагеит, убри иашьа Алиоша ҳәа дыҟан, убри раԥхьаӡа убри иҟны ауп сахьнанагаз. Нас са сашьа ашкол даналга Аҟәа, ҵарак даналга, убра завшколс днарышьҭын, убри ишакәхалак, изхысҳәаауа, убра арҵаҩцәа рганахьалагьы аԥсшәа бзиа сҵон. Владимир Константин-иԥа аҵара бзианы иҵон. Усҟан аҵаразы Аҟәаҟа иаахьаз иашьеиҳаб Шьалуа Басариа иабжьгарақәа еснагь азҿлымҳара риҭон. Урҭ акыр сыԥсҭазаараҿы исыхәеит ҳәа игәалаиршәоит. Изырбоз сашьеиҳаб иакәын. Уи иоуп ашәҟәқәагьы арантә исызназгоз, ирацәаны ашәҟәқәа сызнеигон, нас альманах ҳәа иҭыҵуан аԥхьа, ԥсышәала ажурнал «Алашара» ҟалаанӡа. Убри ажурнал сызнеигон, ианыз ажәеинраалақәа абри, абри ҳәа исирбон, ушьҭан санаауанӡа ҿырҳәала иуҵароуп ҳәа. Ани напылаҩыратәи ажәабжь анызҩгьы иара иоуп сзаԥхьаз, раԥхьа. Ажәақәа хәыҷык инаанизиқәаз ҟалеит. Убри иԥсахит. Убри нахыс са стәык анҭыҵлакгьы иара даԥхьон, исеиҳәон иагыз иабзазгьы. Иара аҩра даҿызар нахыс исыздырӡомызт. Владимир Константин-иԥа аҵара анаҩсангьы аспорт дазҿлымҳан, иқәҿион, уи иахҟьангьы дзықәшәаз амашәыразы ԥшьышықәса ашкол аанижьыр акәхеит. Аа-класск рҿы сштәаз абри атурник бзиа избон цәгьала. Нас аҩра. Аурокқәа рыбжьара абни атурник сшахаҵәиуаз салҟьан скаҳаит. Абра сарма нап ықәсит, аха уашәа иҽеимкәа иқәсзар акәхап, сыхдыррагь сцәыӡит, егьит. Убри нахыс ԥшьышықәса ашкол ахь сныҟәаӡомызт. Ҩышықәса аиарҭа сылан, сгәы агәкашәара ҳәа ыҟазаарын, ыҟазаап. Ҩышықәса аиарҭа сылан, 14 шықәсан схыҵуаз. Ашьҭахь уа агәкашәара атәы здыруаз ԥҳәыск дҳақәшәан, егьин, сгылеит, аха ҩышықәсагьы џьара ашкол ахь сзымцеит. Абриаҟара зхызгаз Владимир Басариа шьҭа игәабзиара анышьақәгыла ҩаԥхьа ашкол ахь дхынҳәырц иӡбеит. Иҵара аҵыхәанӡа анагӡара гәҭакыс иман, аха ашкол аҿгьы зҽызыԥсахыз рацәан, иҟамызт уаанӡа аҵара дзырҵоз арҵаҩцәа. Санааи, издыруаз арҵаҩцәа абаҟаз? Аӡәгьы дыҟаӡамызт. Директорс иҳамаз Шамил Ҳазраҭ-иԥа Тыпагәыгә дыҟамызт, аԥсуа ҳазҭозгьы дыҟамызт, даҽаӡәгьы дыҟамызт, исзымдырӡоз мацара ракәхеит. Уажәшьҭа иҟасҵоз, аҩбатәи аихагыла сахьынхалаз, адиректор ҳәа иахьаныз сыҩналеит. Урысшәала аԥсшәа сҳәеит, даасыхәаԥшит, егьит, аха иуҭахыз ҳәа дҵааит. Абас абри ашықәсазы аабарҟны стәан, сычмазаҩын, уажәы сааит аабарҿы стәарц, сҳәеит. Қьаадк аасымҵаиршәны, қырҭшәала ианҵеи иҳәеит, аха са исзеилымкааит. Ақырҭшәа узымдырӡои ҳәа, мап, сҳәеит. Нас акласск аҿы утәарц угәы иҭоума иҳәан. Аиеи, сҳәеит. Ну, даахәыц-хәыцын, уцаны акласск итәақәоу рыдтәал, иҳәеит. Ҩымз рышьҭахь аколнхарахь уцоит, иҳәеит. Ҵара азыҳәан хәыҷык сманшәалан сыҟан. Ақырҭшәагь сҵеит. Аклассгьы салган, арҵаҩратә аҵараиурҭа қырҭшәала сҭалеит. Аха уа аԥсуа сектор ҳахьӡын, иҟан. Амчыбжьык ахь 2-ҟа сааҭ аԥсуа иаҳзаԥхьон. Кәтолтәи ашкол даналга, Владимир Константин-иԥа Аҟәатәи арҵаҩратә ҵараиурҭа дҭалоит. Уи ашьҭахь Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт ахь диасуеит. Ахԥатәи акурс аҿы дтәан раԥхьатәи ахәыҷқәа ирызкыз иажәабжь аниҩыз, уи агазеҭ аҿы иркьыԥхьуеит. Институт аҟны убра ҳара напыла аҩыратә журнал ҭҳажьуан. Анатоли Возба ҳәа дыҟан, цәгьа ибзиан диҩуан, дагьуаҩ бзиан, ашьҭахь иԥсҭазаара кьаҿхеит. Амни редакторс дыҟан, сара ихаҭыԥуаҩс сыҟан. Убри амала абри ажурнал «Алашара» ҟалахьан, аха сара акгьы ианысымҵаӡацызт. Амни «Арҩаш» ҳәа иҭҳажьуаз аҟынтә сажәабжьк анысҵеит. Шьынқәба иааицҳаит, абри абыржәы иҭшәыжьуа анапыла аҩыратә журнал сзаажәга ҳәа. Анатоли Возба иганы ииҭеит. Нас ԥыҭк анҵы адырра ҟаиҵеит, зытәқәа ану ааиаат ҳәа. Ара уажә Анатоли Возба дыҟаӡамызт, сара исыман сцеит. Абас ҳтәоуп. Баграт Васил-иԥа дҩагылан акакала, абас абӷьыцқәа аартуа дахцәажәо дышнеиуаз, сара сажәабжь аҟны даннеи, иаабжьаижьын, егьирахь дықәлеит. Сара, иашаны, уажәы амца скит, абри аӡбахә аҳәараҵәҟьа иаԥсамзаап ҳәа. Сдәылҵырц сҭаххеит, аха хәыҷык ашә харан, нас уаҩ дук иҟны ҳнеин ҳаҟан, исзымгәаӷьыкәа сҵәиҵәиуа сшыҟаз, зегьы ыҟаҵаны даналга, абас иааиртуа, иааиртуа, сара сажәабжь аҟны днеин ахьӡ иҳәан, сыжәлагьы иҳәан, абри ажурнал «Алашара» ианаҳҵароуп. Вот убрала салагеит «Алашара» анҵара, иара иахьа уажәраанӡагьы анҵара саҿуп. Владимир Басариа аинститут даналга шықәсык аҟара рҵаҩыс Аҟәа аԥшьбатәи ашкол аҿы аус иуан. Нас агазеҭ «Аԥсны» аредакциа ахь диасуеит. Уаҟа аусура даара акыр исыхәеит, иҳәоит ашәҟәыҩҩы. Убри аредакциа аҟынтәи сусура даара исыхәеит. Уи даара ицәгьан аусура, уадаҩын, избанда, есҽныла иҭҳажьуан агазеҭ, аформатгьы дуун, уахгьы-ҽынгьы убра ҳадтәалазар акәын. Корреспондент сыҟан, нас аҭакзықәԥақәа амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ сыҟан, аҵыхәтәаны асоветқәеи административтә органқәеи ахәҭра еидҵаны отдел еиҳабыс сыҟан. Ақыҭанхамҩа аҟәшаҟны аус анызуаз ыҟан, акультураҟны ианызуаз ыҟан. Убыс абарҭ зегьы еибызҭон. Агазеҭ аҿы аус аниуаз Владимир Басариа аԥсуа қыҭақәа зегь дырҭаахьан, дрыҿцәажәон ауааԥсыра, убасҟан иара акыр шьапыла дныҟәахьан. Командировка сцалон. Аԥсны қалақьс, қыҭас иҟаз сахьымнеиц ыҟаӡамызт. Уи усҟан уара дыҟоу, уахьнеиуа акы аредакциа аҟынтәи сааит, егьи иахьыҟоу, ауаҩ бзиагь дуқәшәоит, ауаҩ бааԥсгьы дуқәшәоит. Даара ирацәаҩны ауаа бзиақәагь срыҿцәажәахьан, ауаа цәгьақәагь срықәшәахьан. Ианызҩлак сырзаԥхьон, иааԥхьан. Издыруада, ииашамкәа кыр ҟасҵазар ҳәа. Аха нас даргьы анақәшаҳаҭхалак, ианысҵон усҟан ауаҩ дысԥырхагаӡамызт. Убри даара исыхәеит сара, ҳқыҭақәа, Аԥснытәи ақыҭақәа сахьымнеиц, Гал араион инаркны сахьымнеиц егьыҟамызт. Амала акызаҵәык уа исыхәаз, командировка санцалак, ари амҩаду ала машьынала сцон, аха амҩа ахыҵырҭа ахьыҟаз, иҵегь хәыҷык иахьыхраз ақыҭақәа рахь шьапыла сцон. Амашьынақәагь бжьан егьин, аха исҭахӡамызт, избанда амҩан ауаа срацәажәон, аус ахьыруаз снеиуан, исҭахқәаз зегьы уаҩҵас избон азыҳәан. Убри даара исыхәон ауп амни «Еҵәаџьаа анылаҟәуа» ароман аҩра сшалагаз. Егьа ахә бзиангьы иршьеит. 17 шықәса инеиԥынкылан аус иуан амилаҭтә газеҭ аредакциаҿы. Анаҩс диасуеит Аԥснытәи аҳәынҭшәҟәҭыжьырҭа ашҟа, иҭыҵуаз ашәҟәқәа маҷымкәа редакторс дрыман. Владимир Константин-иԥа алитература агәыбылра икхьан дшыхәыҷыз. Уахь дхьазырԥшызгьы иара иашьеиҳаб Шьалуа Басариа иоуп. Аабатәи акласс аҿы дантәаз ииҩыз ажәабжь хәыҷгьы зирбаз иашьа иоуп. Иахьагьы ииҩуа ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа ажурнал «Амца» абзианаҩуеит. Владимир Басариа раԥхьатәи ишәҟәгьы иагәылалаз аҩымҭақәа ахәыҷқәа ирызкын, уи аҵараиурҭа даналга иҭыҵуеит. 61 азы акәу, 62 рзы акәу иҭыҵит. Раԥхьатәи сышәҟәы усҟан убриаҟара гәыбылра ҳкны иҳаман, алитературатә гәыԥгьы ҟаҵаны иҳаман, уи даара сҩызцәагь саргьы ҳаигәырӷьеит. Уи нахыс сышәҟәқәа рҭыҵра иаҿын, 25 шәҟәы раҵкьыс инеиҳаны иҭсыжьхьеит. Иааидкыланы ашәҟәыҩҩы иҭижьхьеит ароманқәа хәба, хыԥхьаӡара рацәала аповестқәа, ажәабжьқәа. Владимир Басариа иҩымҭақәа зегь дызлиааз аамҭеи, ижәлар зҭагылоу икәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәеи роуп изызку. Раԥхьатәи ироман иахьӡын «Еҵәаџьаа анылаҟәуа». Анаҩстәи ироман «Ашьҭақәа» Асовет Еидгыла аамҭазоуп ианҭыҵ, усҟангьы Қарҭаа Аԥсны иақәыӷәӷәон. Еиҭаганы аҭыжьразы Қарҭтәи ашәҟәҭыжьырҭахь ириҭоит, аха уи залыршамхеит. Даара шамахамзар аԥсуак итәы ҭрыжьӡомызт, аха иҭыҵуазгьы ираӡаны, џьара 10 наак аманы ҭыҵшьа ыҟаӡамызт, аха са абри ирызгәаҭарым егьи ҳәа са стәала схәыцит, усҟан уа аԥсшәа дырҵаны иҟан ҩыџьа ауаа. Ақырҭцәа ҳа ҳаиԥш аԥсшәа дырҵаны иртәаны ирыман. Избанда абра иааҭыҵуаз газеҭума, журналума, шәҟәума, зегьы убырҭ адырԥхьон, џьара наарак ыҟазар, иаразнак обком ахь адырра ҟарҵон, ԥсышәала еиҭаганы иаԥхьоз. Ирҭаны даԥхьо дышнеиуаз, ани дашьҭуа дыҟазма? Адырра сырҭеит, уааины ига ҳәа. Иҟалеи? Иаҳҭаны даԥхьон, аха самшьҭит ҳәа иҳәеит ҳәа. Ну, иаб, сеилыскааит изакәыз изиҳәазгьы. Уаҳа нас иҭымҵӡеит, ашәҟәы арахь сырҭеит. Владимир Константин-иԥа иаԥиҵахьеит 14 пиеса. Урҭ рахьтә иҟоуп асцена збахьоугьы. Тҟәарчалтәи атеатр аҿы иқәдыргылахьеит ипиесақәа руак. Сыԥсҭазаараҿы акыр иуадаҩыз аамҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Владимир Басариа иҷкәын Адгәыр иҩызцәеи иареи уи ахьчаразы игылеит. Ахҭысқәа рырҿиашьа убас ишьақәгылеит, ақалақь аанрыжьыр акәхеит. Даара исцәыхьанҭан ақалақь алҵны ацара. Аха уаҳа ԥсыхәа ыҟамызт, Гәдоуҭа ҳаннеи, инаркны џьарак схы сзықәкуамызт. Ишакәхалакгьы, ҳаҷкәынцәа ахьыҟаз аҭыԥ аҿы аҟазаара акәын сзызхәыцуаз, иҳәоит ашәҟәыҩҩы. Убасҟан аибашьраан аҵарауаҩ Баџьгәыр Саӷариа еиҿикааз аибашьра аарԥшразы аҭоурыхтә центр даларҵоит Владимир Басариа. Џьоукы ус ргәы иаанагон, ани иҷкәын изоуп дызцо, егьи згәы иаанагоз ыҟан, егьи, аха сыҷкәын изыҳәан мацара, сыҷкәын изы сдәықәларгьы дансзымԥшаауазгьы ыҟан. Ирацәаны, ҳаибашьцәа ирацәаны срыцәажәеит. Ирацәаны абри аибашьра аҭоурых сҵеит. Аибашьра аҭоурых сҵеит. Убри ашьҭахь аибашьра анеилга ауп еиҳарак абарҭ апиесақәа рыҩра саналага. Владимир Басариа аԥшьбатәи ироман «Аԥсҭҳәеи еиқәаҵәеи, ажәҩан ҵлашеи» ҳаибашьра ахы инаркны иааилгаанӡа ахҭысқәа аанарԥшуеит. «Ахаҵарашәа» захьӡу идраматә ҩымҭаҿы дазааҭгылоит ахақәиҭра шьала ада ишузаамго. Егьырҭ ииҩқәахьоу ирыликаауеит ашәҟәыҩҩы арҭ иҩымҭақәа. Избанзар, иқьаԥҭахаз иаб иашҭа, иани иаби рҟынтә хәҩык ауаа рыԥсҭазаара иалызхыз ари аибашьра, убарҭқәа зегьы зласхызго скалам иҵаҵаз абарҭ аҩымҭақәа роуп ҳәа далацәажәоит Владимир Басариа. Арҿиараҿы Владимир Басариа иааникылоит ихатә ҭыԥ. Иара иҩымҭақәа рҿы ижәлар рыԥсҭазаареи иԥсадгьыли ртемоуп дыззааҭгыло, иара ҳаԥсуа литература ирбеит еиуеиԥшым ажанрқәа рыла. Владимир Басариа уажәтәи ироман ахы аҷыдарақәа иамоу ируакуп иаҳхаагаз ақырҭуа фашистцәа иаҳзааргаз аибашьра иалҩааит абри. Аибашьра атәы зҳәоуп. Ароман ҩ-хәҭакны ишьақәгылоуп. Актәи ахәҭа абри аибашьра ицоз апроцесс, абри атәы акыр инагәылаланы, насгьы фронтк акәымкәа, Гәымсҭантәигьы, нас Мрагыларатәи афронтқәа, абарҭ зегьы еиԥшьны, еилышьны, ифырхацәа рҿы иубоит ицоз аԥсҭазаара, Аԥсны ахақәиҭра ицоз ақәԥара ду, ҳҵеицәа гәымшәақәа иаадырԥшуаз рфырхаҵара. Уи, сгәанала, автор даара ибзианы илшеит, избанзар, акы аибашьра анцоз ихаҭагьы урҭ апозициақәа рахь дцон, даауан, аибашьцәеи иареи аилахәра рыман. Владимир Басариа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыгәҭа аӷьараҳәа дгылоуп, ихатә хаҿра иман, ихатә бжьы иханы, ихатә фырхацәа иаԥиҵаз ифырхацәа ҳлитературатә ԥсҭазаараҿы еснагь аҭыԥ рыманы иҟазаауеит. Аԥсуаа ирымҳәо, ашьацҵәҟьа ацырҳәа ишәаны иныҟәо уаҩы ҳәа ирҳәоит, убыс иҟоуп, иԥсы цқьоуп, инапы цқьоуп, дразуп ауаҩы, гәыкала дыҟоуп, ами ишәҟәыҩҩра, ибаҩхатәреи иуаҩреи иаамысҭашәареи еицнарго иоуп. Алитератураҿы, ишыжәдыруа еиԥш, еснагь аамҭақәа зегь раан иаҵагылоит абиԥарақәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, дарбанзаалакгьы иара ихатә дунеи имоуп, ихатәы мҩа дануп, убри алагьы даҽаӡәы диеиԥшӡам. Иара данқәыԥшӡаз инаркны амилаҭтә литература абзиабара икит. Уи аганахьала иара иага ицхраауаз, дымҩақәызҵоз ыҟазаргьы, ҳәарада, аԥхьаӡа иргыланы илаз абаҩхатәра ауп арҿиарахь дхьазырԥшыз, алитература ашҟа имаз агәыбылра, абарҭқәа зегьы еицхырааит, ҳәарада. Иазгәаҭатәу убри ауп, Владимир Басариа иара иқәлацәа, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳинтеллигенциа иреиуоу, урҭ излиааз аамҭа ибзианы ижәдыруеит. Аԥынгылақәа ироуаз, ргәы ахәра анызҵоз аамҭа еиқәаҵәақәа, 30-тәи ашықәсқәа, зегьы ибзиаӡаны ишәгәалашәоит ҳажәлар ирыхҭыргаз, Аԥсны иахҭнагаз, абри зегьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирхыргон. Владимир Басариа иабиԥарагьы ирыхьӡеит уи аамҭа. Изларыхьӡаз убри ауп, аԥсышәала аԥсуа школ иҭалон, аԥсышәала аҵара рҵон, ишнеиуаз уи мап ацәкны, аԥсуа школқәа анадыркуаз аамҭа иақәшәеит арҭ рабиԥара, даҽа бызшәак ала аҵара рымҵар ада ԥсыхәа рымамкәа иааҭагылеит. Аха Владимир Басариа егьырҭ иқәлацәа реиԥш аамҭа бзиагьы дахьӡеит. Алитератураҿы даара зышьаҭа ӷәӷәаны иҟоу, иналукааша, аинтерес зҵоу ҩымҭақәа ԥызҵахьоу ажәабжьқәеи ароманқәеи равтор. Имоуп даҽа ҷыдаракгьы, ахәыҷқәа ирызкны иҩуеит ажәабжьқәеи апиесақәеи. Ҳара Аԥсуа бызшәа афонд изныкымкәа иҳадигалахьан, идҳажьхьан, ахәыҷқәа бзиа ибаны ирыдыркылон, ахәыҷқәа рдунеи дазааигәоуп, рыԥсҭазаара аарԥшышьа дақәшәоуп, ибызшәа мариоуп, иласуп, автор аԥхьаҩцәа ргәаҟынӡа инеиуа иҟоуп. 55 шықәса раахыс ажурнал «Алашараҿы» иаалыртыцыԥхьаӡа иажәабжьқәа, иповестқәа, ироманқәа ҟанылоит. Уи алитературатә ԥсҭазаараҿы ахаан азыҳәа имыӡуа иаанхо акоуп. Насгьы сара ҷыдала зегь раҵкысгьы пату зиқәсҵо Владимир Константин-иԥа раԥхьаӡатәи сышәҟәы редакторс даман. Уи убриаҟара гәыблыла, гәыблыла убриаҟара сидикылеит, гәыблыла дсацәажәеит. Сара сыдунеихаан исхашҭӡом убысҟантәи иажәа ԥхақәа. Иҟалап, сшьамхы зырӷәӷәаз, исԥылаз ауаа мышьҭа бзиақәа зегь раԥхьа дсыргылозаргьы иара. Владимир Басариа иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара, ԥшьҩык амаҭацәа, урҭ ирхылҵыз фҩык рхәыҷқәа ирыцҳауеит. Абдуи амаҭацәеи еимадоуп, еснагь еизааигәоуп. Араҟа аиҳабы иажәа иазыӡырҩуеит, ажәакала, насыԥ змоу сакәны схы сыԥхьаӡоит, иҳәоит ашәҟәыҩҩы. Иахьа уццакуазаарын, уара бзиарак уақәшәаша, уарбан изхо усзымдырт. Владимир Басариа аказы ихы дахасшьаауам, малс исымоу сҭаацәа роуп, сырҿиара акәзар мышкгьы аганахь инасмыжьит. Иахьа иқәра шмаҷымгьы ааԥсарак издырам. Ашәҟәыҩҩы еснагь дыҩуеит, мышкгьы мцац, цәаҳәак иадамзаргьы ақьаад иананысымҵо, иҳәоит иара. Иахьа аус адиулоит афбатәи ароман, хымԥада имоуп агәаҳәара. Куплетк ицо жәеинраалак сымоуп. Адунеи ду хәышҭаароуп, амца узеиқәҵар, узырԥхо иароуп. Мамзар аҵаа умиакуеит, уагьзымҵысуа уакуеит ҳәа, абри сымоуп. Иаҳәо уи ауп, иахьа зыхы иахәаз дынхеит. Даара аҭагылазаашьа, ани асовет аамҭазы азыҳәан, ухьчаны, иага аамҭақәа ицәгьазаргьы, ухьчан, иуԥырхагаз акгьы ыҟаӡамызт. Уажәы иуԥырхагоугьы ыҟоуп, иузеиӷьугьы ыҟоуп, убри уҽануралар акәхеит. 85 шықәса ихыҵит аԥсуа шәҟәыҩҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, ҳтәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсни Урыстәылеи ржурналистцәа реидгылақәеи рлахәыла Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Константин-иԥа Басариа ҳаԥсуа литература иалеигалеит аҩымҭа шьахәқәа, иара убри алагьы ирбеит ҳаԥсуа литература.